Selamat pagi Bu, perkenalkan nama saya Rukhana Aulia Siahaan dari D3 Kebidanan tingkat 1B. Di sini saya akan mempraktekkan cara etika batuk yang benar. Ada 3 cara yang akan saya praktekkan. Yang pertama, menggunakan masker. Jadi kita membutuhkan masker. Jadi ketika kita batuk, kita wajib menggunakan masker seperti ini. Dan ketika kita batuk, kita tidak menyebarkan virus ataupun penyakit kita ke orang lain. Contohnya seperti ini. Jadi batuk kita itu tertahan dan tidak langsung tertular. Oke, kemudian untuk cara yang kedua, menggunakan tisu. Jadi di sini saya menyediakan tisu dan ketika batuk, tisu ini berfungsi untuk menutupi mulut kita agar tidak menularkan batuk kita ke orang lain. Contoh batuknya seperti ini. Seperti itu. Nah, tisu ini wajib kita buang dan kemudian tangan kita akan kita semprotkan dengan hand sanitizer. Menggunakan lengan kita seperti ini. Bila kita batuk, kita bisa menutup mulut kita. Bila tidak ada masker atau tisu, kita spontan menutup mulut kita menggunakan lengan kita seperti ini. Seperti itu. Sekian hasil praktek dari contoh etika batuk yang benar. Jika ada kesalahan dalam pembuatan video saya, mohon dimaafkan ya Bu. Terima kasih Bu. Selamat pagi Bu.